Kardom kadokovi garadon fon sami puthot kardom pajiriklo arji dingkluipen lo nili abi laivang jipu setami apor chilong nadet penajoksi vang teksidelo pini puthot arni milong thu penajoksi pini ethetheni stami chethandam nang pusamsi nili nang litumang nuang lo kedam tang arni MP Horan Singh bi kopilo putang te dongkam kamalong lam ke jai pon along haladak Dhorom alam mate aron alam papho pondet laso lama posenili ethetheni gi puji ninghang bangke lahan lo elitum akarbi derle labangso anim aron bangke kirim lapugali jabon sami asami satum adivasi boro lapen ke akaprek akhai tum sami kirim do garus tamidu akaprek akhai sami kirim tum do ping nepali tum tamidu labangso anim ke mate labangso Dhorom labangso Dhorom atum anim ke odatum stami labangso Karbi long dokpik dokpik lang Karbi long labangso nim aron abangke kirimatum dou lagi Asamis Bengali Bihari podet kali Nepali Boro Garo podet kali lake akhai tin samil bangso nim anim mata Dhorom abangke kirim abangke labangso Karbi long dokpet lo lahai ke arnam akheti aberi mate lahai ke arnam akam lo lahai bangke lahai aron lapenke adhorom bangke tebon sitami MP Horan Singh Bephan kopilo batangte labangso nim mate labangso aron Dhorom kirimatum Christianatum ke ente MP Horan Singh Bephan mate BJP tum phan vote jok jemante MP Horan Singh Be aphanon CM Tuliram Ronghang phanon EM Rup Singh Teron aphanon mate MLA Dor Singh Ronghang aphanon stami nilitum Dakar Benglong ke do Christian atum amstami BJP tum phan vote jok pensi ke pahailo tangtente Christiana Dhorom atum phan ke kopia thilo kelang red kelang ai kelang select pen lapuson kopilo Hindu tum phan taho lapen ke honghari tum phan taho ke puthap ke pupru ko lapuson ke nilitum ke iningarlo sami mathap the lapen ke lapuson nilitum ke ningje sami ningje tapte nilitum ke kopilo putangte lapen ke Christiana rontum bangala puson hai hui bang mathate lahai bang ke arna makam lapen ke arna makheti lage arna mamithang si lahai amithang anim arom adhorom lahai bang ke amithang si cheklem lo labang ke arnam bang amithang asai bang cheklem pamilo na puson ang bong munit kaningji dunangji a ora durove lapen ke MP Horan Singh Be lahai bang kaningji nangji alam asitami kali hadak parliament pen alam ladak van ranang thanangji itum Karbi raitum phan pachini nangji alangli haladak kethan kaningji alam alangli paklang nangji alapen approve sami paklang nangji alangli hempreka fan stami chingkilo
alang li son scheme phan sami chingkilu bun sami thangbak be lahai alam kali pen si aron angbong pachibhong pachitorko je phan ason si claim wrong arleng hijan chapal chelang selet je phan si claim wrong ahok persi pulang ladak bangke putam putang te arleng atum sami christian du la pen ke ka prek sami christian tum du la si christian tum jong si vote jog dun di putang te bjp tum hindu vote chot pen ke hain i na si arang li jong si ke hai jining hang putang te aron lambang ke phur phede si ke meji pusinil hin pen pachini pon thu pomekalo la pen chuning rithulo arleng hijan khai hijan yogi vi si alam siang bongke pachibhong pachitheng la pen ke pachithu pachithat nang ni ilitum akarbiang longlong ke aduya hoyalom alam le matha damlo nang bang akhai si kom chen labang so duya hoylong labang so along li nang papet long le de jefan labang so duya hoy pen along li ilitum along li nang pathi long le de jefan nang pacharai long le de jefan kupusona bidilo ma lahai abang se council timatum hoy pen sami matha ponang ji te bok te rai ke do het west karbi anglong na tustami milis tamidu em tamidu an par sami cem pen npm sami west karbi anglong sat si dolo te bon sami amithang aside amithang area alongli ana thu pusami alang litum adu ya hoy meghaloi bordar long bangke non pon sami langdam parai paris sami ave anpar sami ko pilo plutang te haladak dui hoilom sami thang cherai komji sami thek bangbe ami thang security sami che toy thek the anparas sami alang letum raikom sai khis sami bidam thek the ajada sitami haladak dui hoilom bidai am thek the ingnam raikom sai khis sami bidek the security poong nang ji po hang jo hang hai po sami lang masilang dam the na puson simman den lapen ke ju hestamini lithan labon non bang ke ajat department tin scheme tin sitami arleng tumphani si budget salam pen ipadeng je phan ke lo stami lo nang pu puson thak thak sini li hin pen sami mathap pon lo lapen ke non bang e karbiang long sami resim kyo da song tumpen lamdon chiparai det pen api non bang ke si a package mate isi a scheme non isia bajan non stami silam milo napen la silam pen si elitum ko pilo plotang de elitum sitami apan sami ason tina department along sami elitum phan a budget ke pon pen boreng ang hoi mate boreng awar sai sami elitum makhai phan ke ongdung tum phan pa pilong to tek je phan senili hin pen jeneng rile pen lampo doiklo la pen ke thanji sitami alam do pilang nili than lap than pet lapun edet po la simisen pen nili hin pen sami chuning rilo council tum sami amithang constituency long amithang si chiklem rep jipan sami chuning rilo nahok along sami alang litum sitami council team hoi pen kedam rup bangga chokche mithang constituency long arni wang sami mithang kaching thur asai azat kelang dam nang ji ason sitami mithang si
dam pen chiklem rep chelang rep nang pu puson si nilihin pen sami chuning rilo an par sami pening nili laan si pu un je pening kan non metric exam result PG tok tok lo labang su metric exam result abang ke nili non pen sami kachini si ke ong athe people ma plotang te labang su exam abang ke private school atum pensi penang an ki unji puseni lige chini pon lo athema government school pen wange jong he pen sami ki un atum kom som aning kan wang earning wang sami congress le chari non BJP le chari non achar le chari sami Guwahati board atum pen kopilo batangte Karbi long atum fan ke arleng atum phan ke penang nung mitri ke pa unji phan hala dak pen aning hangwang vi un tang tum phan sami pa un detective la sin non pen sami nili pining kan amas sami nili ule thot ji je pining kan mitri exam sami private don bosco school pensi penang an bang ke ong naiji la bang ke nili kipudam alam bang ke la hen lo lapen aprang prang saminili penangan setami than bom lo non bange ke than selet lapen ke than kang tung te son senili doko khang jang lo ili tum arleng tum phan bange jara son sami chethan abange chethan no pik upielam lo plutang da jara lam sami chethan no da chethan lo plutang te ning che oilak lupo chelang selet thurong apakti la son dak taxi thanver alam asar sar palam thelo hi ipi arleng pia su chupari hi ipi asu nang thek nang repo ason thak sim mandal litum arleng tungge parlelin parlolo nolom chon pro chon jam arta ga ve penatum sami kopilok tangte ke charlie nang lang kamaja da warsai sami ke charlie nang jia porlang lo sami ke charlie nang jia porlang te bon sami lahai apor pen sami ke charlie bang ko pilo protangte ning ke che do ke che hang ke che pang ki jui ki lun ke kan lapen ke nolom technology kai nanutin along sami android mobile do asopena joksi munidatum akai bang penang an kahing no som sinili thekdam long no penang an bang ke labang so social media fan bang ke kupi fan se ki use ma ka chini dam pamim det pena jok ladak ning ka che do ka che hang atum birta ka chelu lapen ke araje ka chelang lapen ke ladak pen si ning che dok che hang alam ka chingki che thana fan use it that la puson man parata ladak sar pimar ka chingki bang penan bang pisu pen ka chen ka chedu ka chingki la puson si penang an dokok lo labang so mobile klang pen jok kahing no ana thusi munidatum uc rong lo labang ke don rap ka chingki mate ko pine business ko pine warsa akam kenang sot atuma phan Halloween don rap mate Halloween ke dojer pojer pi tum phan ka chingki phan te bon sami monita tum lada kopilo batang de nolom ke Hollywood Bollywood film majat kelang apen ke serial kelang la song bong pen kopilo batang te ilitum arleng pindeng sumpot pen mate ajhe katum akar bipi martum sami keng sang so atum son thak si manike একদম একদম paro khai son se api ria sera alek to pipial lega jang sailani umasa banglong char thang khu hanlo na pen ke chipang e thu ong mat kam ke claim ta ka thera
lapen ke kam ke claim da mi panda ka therak pen ka phiri an par sami hemchar vok pen su ko chingki lapen ka prek bang claim thek thi chepat tukji masening hang he kam ke claim ka sele la puson si the koglo hem akaman stami kasu puling thilu tang ta ari iko kaiji pu penang anaten kasu puli kang thienda ka sele aw ke chedeta hilang sele puson thak thak lam ason mandelo la puson thak thak si penangan ariso korjang tum same nonolom aperi ki bi ki thi la hai pensi rong ro ki ju ke dam la puson anathusi abis aka bisini hang munak konat loma piso pangari konaloma horbiri kemong ok an ke chu la puson long si chpang rumdu ninga hang na konaloma arleng thi konaloma bang birthday lahai long si abisi interest nang nani a function of festival la puson long si ekdom resomar korjang kachetong ekdom kijui thap thangbak be apor bodam thap la puson si penangan ke theklong lasinili ke than pachini kang tunga bangalan lo penangan arta bangke ke charlie arta lang lasi government tum pen sami sia rule do labang ke pinso tum ke inko rahini bat mateng ko rapo arso tum ke inko mateng ko rahini lapuson arta pen people tangte piso penan sami do en uni kupi polo tangte jongsi penando da prang pisen da prang tangte ke matha ke thek thi ason aku sutanang dudun polo son dak thakse hala usubang sami ke matha thek thi abang ke aja kong bang ke long bang ke komchet hala usutanang thinang dingdun po penang ana porpen ki ju jianing hang po peri kimia kimikinam jining hang po chipang aning hang po lapen ke arlu su pin su pen po ning ke chedok che hang pen ke thangbak be program long attend dun thangbak be a hithi borwalong kiju dun girpojur pining chedok che hang hai alam ka Chethan long si uni tuman ning lu chok pen ke matha lu chok lapuson lasi ke charlie arta un hudo bangke inkoi rapho an mate thongkep an mate ko rahni ko ra thom an arta an bangke charlie nang lang hem asai stami chikle nang lang biri bithung lapen ke birthak lapen ke lus ame charlie nang lang ke pathu same charlie nang lang kilun ke kan same inut ase ki jumisen inut kilun ake misen pulo tangte alang li mithang alun ke pachini ji pulo tangte alang li misen pen lun paklang nang po mani jong se kan thek lapen kan misen utang te alang li misen pen kan pen alang li stame social media long sta chepak paklang do nong po ajhek tumbang ke just rj ke chepaklang jening hang mate just thek opu laso thek opu ke chepaklang jening hang laso ke chepaklang jening hang mat ano hok sami chitonte chimilai le jasla pin sufana ning ke padok ke pahang ji mote aning ke pavung ji ar sufana ning padok pahang ja ning pavung ji asona ke mang dorong plutang te labang chok chilo jongsi nut kilun ke kan thek bang plutang te sikilun kan pa me pen isia lun si polun su pi inut ke kan thega abang phuje paklang i plutang te dance karbang long dance lahai kapre long si lahai bang chiklang dunang po paklang dunang po lahai bang amithanga tellen bang ke un an bang ke litum arleng tum phan anong nam ke pachet thang je phan bang lahai bang ke claim bang ke misen alam no te bons tame ke charlie arta una hut jongsi ning che dok che hang rong lepen ke ajara size tame claim kli protang te
na bange ilitu makai bange virfa kang jang po bang so bang nang Charlie bom po nang tek bom nang re bom po mo paju tu si bange litum adi molong cerai chot po cerai de hang yang po non konsilong staminon bange nu bahini bange cerai Alam.Chethan dam latang de deputy speaker to ho nani MMC to ho lapu bange nani abihari nani Bengali nani akosari nani divasi nani aparok lapu sonang cerai Wareng war sai bang Chethan dam nanglo konsel tum ekdom appointment ki pimage pi ekdom asa kurgi pime pi bang ha amithang dim dispur pen nang chet toy manang chet toy mala dak bang Karbi long dim bang nang pacerai bom tangte arleng tum bang ke mo phike la dak pen bang ciserai bom nang pu aron alam pen Charvo bom ning chi dok che hang thap bom la pu sar pu mar pu kaching hu kache kat ekdom re somar korjang ekdom sar mar korjang ekdom sar pi mar re somar ru parlin parla lo ma jok phan sami thang sami ke mi pudam thai vi Akhei no side lo pule pudam eta chok ajhak pen ajhak ke mi sendo ka do ve phan kali te bon sami penang anak tu mo bangke ekdom chon pro chon jam lo ning kache tok kache hang ekdom ko phone pen kaching ki Facebook pen ching ki WhatsApp pen ching ki Instagram pen ching ki lapu chetong patha pathu ekdom ki jui ki lun ke kan Chethan dam lo tangte ipung pong sol lap te la hai apir thilang dam lo tangte manege oka vai kacho jor oka vai sami aling pitum sami che jor nang ko pio polo lo tangte ame thanga war sa ve bom lo ki chui phan apok chpang re ni phan thanga war sa ve bom lo thanga war sa ve po tangte ako ka phiri ka the rak thang ta chukle ma hi asabu ke Charlie kre ni bagdolo Charlie dopi ke son man chipang epi madala ka chong dalo tangne bang nang pudet bang ning nek choy dei bang nang puduing bang ke lage pang nek choy bom nang bang hala ka buji jiteng nang papu bom nang bang ha nang langun itum bang nang paning je bom nang palangun i bom na te bon sami ame thang ke reng nang je phan ge ame thang pen se che song nang ji bang nang pulup lo tangte che thak du ni mithang kereng i phana ja kong ni lason ni li chuklem ji ni le kemang dolo te bon sami ni long lo delo nagleng palong pinon non ni bangke ni mithang la si ke long lo ni lam pen sini reng ipo nda puson isi confidence pen ning ji thek nei munitum lahan lo ni li thanang tunga alam bangke nasika phiri ke thirak do ko ha chongda da he chuklema he bultangte insu tumbange pipini war sailam bange mathapo arsu tumbange pinsu chot phon mathapo lapen ke no lombang ke ning ke chito ke hang tum sami arsu stamilang paminang pinsu stamilang paminang chi arsu tum stami ajhaka tumbang ke tangka mahal pena khia dat phan chotsi ani nang to ala puchot to phansi ke doji matela pucho ala phan chot phansi akhia dat kar i phan chosi ani nang to ke hang ta hai ajhaka tumbang ke RJ bolon ke lang pensi ani ke dok ta hai te bon sami ni hok pan si putagi pinso tum sami arso RJ ke mi chot ke lang atum bang ke na ke RJ pen nang chong thu deji athe mane aning ke hang du apin so tum du pik pen arso tum sami aning hang dun lap pro tangte lopuson arso pro tangte lage apena na phuge phalang no vek polo bangen nasigo pilo putangte arso phan same ot adur ke misen ason lang paminang po ako arso bang same pinso
aning kimi ke matha koson ma lahai aning lang lap nang pu na ana phisi pahani chetong sami ajatalam sami chingki chethan pam mi pensi lahai bange chen chetu over sai bangke claim nang ji apen ke arta dom chot pensi claim nang ji pin so sitami also fan force o denang ji puson sinili hin pensami mathabom lo nili hin pensami han pachini ponlo ke than ji bange lam bange dopti lang tebon sami nili apor sami asabu kadure ho nili au size sami pinangan do every life thandam on lapletet po nasinili ke tham tang ana lambang ke kadugo we sami chini pening bangela pahando ajara song sami li tum karbeng long long do lablo pusami khe hi janang bongke Charvosai banga denang po jongsi li tum adetalong li tum karbeng long long jongsi la puson Charvosai do de protangte hemprek ke hang dam ahus setami inuda party dam vi inuda party che pare her dam her dat ke chokchi kadho kavi asong an chingrum petsi chingvai ra petsi hemprek bang hang dam nangji jongsi ruling sarkara tumle jongsi ruling atumle jongsi nang dunde pusami ladak dopeglang ilitum karbiang long long asong kaprek lahai chingvai pensi hemprek bang sami hang dam nang adake CPI ML da do SDC da do HSDC da do APSLC sitami do Congress tami do anpar ke lo charia songs tami casing long phong long trop proxy chiklo long so pipilini cases tami do pik KSYU KJYU PP KYO amen abang ke lo charia song amen tum phan same thap lable stami lo charia song han lobon ke ong na song ibon pu son sinili hin same matha political song kan same lahai kadu ko we a partian lahai kadu ko we song an ani sibak chingwai nang pol bang so chingwai ben se hemprek sami alam sami chingki je than dam ra pen nang ji son sinili hin pen matha pon thulo la pen nili hin pen pajut si fanili ke thanang tung bangalan lo but you had a big life long samili than pon thulo bon nason thak si nimso ching thura song tum non ajara song non sami swarlo song atum aphan stami ke than kang tung bang ke lahan lo jeme thangkar bi pitum phan Kachethan chepari nang ji bang ke swarlo song hanlo swarlo song atum si Chethan chepari nang po mithang apinan phan kupuson si chingho nang ji ma pen mithang apinan phan chikak ke de nang ji anut kaprega pinso phan chingki ke de nang lahaya bang ke my meeting long Chethan po nang kuswarlo tum phan sami ako arta ka vedeta tum phan lang sami lu ke charlie por ahut lang pot lu charlie nang lang son pil thak pindeng sumpot hai hu ke thak hai hu sami charlie nang lang hem over size claim nang ji la pen phir re therak det pen sami jor cholan ahin sitami phir re therak det pen ke claim nang ji nahai abang ke my meeting along Chethan chepari pon nang ji pusi nilihin pen chuning ri kang tung abang ke arjiting pluipen si dola na pen ke kang ri kang krang penangan adifu arong sopi along nili penangan anim sopi martum phan nili theglong lo beer la pen ke peni cigarette hai hui ke mong la pen gutkha hai hui ke chu
araki hai hui puson kichu gijun pen na puson smart long kiju jun pen apor ke padam thap abisi bag mane dipulong si kopilo brotang te isi a party mane my meeting mane festival a program hai hui ke hala dak si ke ong na pen nili an arjulong lang te bon same an chini dam de te bon same dipulong same disco club same dulu ko mane ning chapoy to ning chaparong dam ji padim ajo night club nasi lahai long pen mute api putum ajo phirlo ke dam ke matha kisum ke boy lahai do ko kupuson si somar pachali pen isi arleng ke the pamanjima lahai bang kupisi ke claim je ning hang malabang so ke mang anutin swarlo tum sami do pen chepa chun pen na pen a mithang apinan phon sami chinghon thek ning chipang sam thek pen amithang apinan phon sami chithan chipari pen kopilo bolotang te to wara ke nu ke dam de je phan ka pregado so ke lang la de je phan na puson chithan chipari pami jia phan sinilihin pen sami than pachini kang tunga bang ke lapuson hen lo bisibang mane swarlo hijan usumartum kachibhong allam long pen birta pachetang mate ke than pare pen abisi pen mate lahai si swarlo songatum swarlo song potang dalo po lahai si swarlo tum Kachethan chepare hin thu bange akenang sot pusini lehin pen sami than pachini kang tung hanlo la hanlo akijut sinili ke than kang tung bang ke la pen akapre ke thanang ji alam do pusami mo apor kapre ke hut ani kang sam por hut alam le chingki chethandam lo nang pinia bang ke lam si nili chethandam pen lam saming ton ikokpo sikado kawe Karbi arat Akhei kelang anatum phansame nilihin pensame kuru wang thu pajurlo la pen lan si nili lam than pachini pen nili intonic kokpo la pen bi kokpo